ta. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, guah anai, Ama Trang dưi plih ƀô̆ mơta ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng. Pơgop bĭt laih anŭn pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng guah anai. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, ƀing krơ̆ng bruă, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai, hlăk ai hlăk krah, tha hrăl. Đah mơi đah kơi truh pơ abih bang ƀing djru đaŏ mơ̆ng ta rai jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀơi guah anai. Ƀing ta mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum ƀơi guah anai, ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 10. Ƀing ta adoh abih bang. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ta pơdơi bruă pĕ. Ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan 3. Mông anai ƀing ta pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta amăng tơlơi đŏk, tơlơi phung ƀing djru đaŏ, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt, ƀing ta čơdơ̆ng đŏk. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng pha kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ pô čih hră amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Tơlơi seh mơyang, tơlơi dưi, tơlơi kơtang Ih Khua Yang. Bah jơlah ană mơnuih gơmơi ƀu anăm tĭng yap ôh Ama. Ih jing Ơi Adai Yang, Pô hrih pơjing adai lŏn. Ih jing Yang hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi mơsêh, hmâo tơlơi kơtang, hloh kơ abih bang yang rơbang amăng lŏn tơnah anai ơ Ama. Gơmơi bơni Ih prŏng prin Khua Yang, hmâo wai lăng, hmâo pơgang, ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih, hơdip amăng rơnŭk anai, rơnŭk tơlơi kơnăm mơmŏt tĭt, rơnŭk tơlơi soh sat. Boh nik nak, ơ Khua Yang, bơyan blan duarơpăn anai, hmâo lu mơta tơlơi truh, rơngin rơbŭ kơthel thut, ia lip, ơ Ama, samơ̆ bơni Ih wai lăng pơgang djru ƀing gơmơi, ƀing ană bă Ih, tŏng krah anih, pơwar iâu laĭ ƀing gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ gơmơi lăng glaĭ anih, gah kơdư adih, čar Yuan hmâo lu ia lip. Ơ Khua Yang, răm rai sang pik, răm rai glai tơnah, răm rai gơnam tam. Ơ Khua Yang, amăng anŭn hmâo mơ̆n ƀing đaŏ ană bă Ih rơngiă. Ơ Ama Khua Yang, kơnang Ih pô mơ̆n lăng trŭn, laih wai lăng pơgang amăng abih bang tơlơi anŭn, ơ Ama Khua Yang. Guah anai ơ Khua Yang, tŏng krah sang Ơi Adai Breng ƀing ană bă Ih khăp, tơduah ƀô̆ mơta Ih. Rai truh pơ sang Yang, mơnit mông anai jing gơmơi anăp anai anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Ih pap brơi mơ̆n Khua Yang tơlơi tơdu gơmơi, tơlơi kơƀah gơmơi, gơmơi găn gao hơdip biă mă amăng sa hrơi kơm phrâo rơgao Khua Yang. Yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam. Ơ Khua Yang, gơmơi nao anăp Ih, Ih čang ƀing gơmơi, brơi prăp pran jua ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama. Mơnit mông anai, ơ Khua Yang, pran jua ƀing gơmơi kiăng kơ adoh bơni Ih, pran jua ƀing gơmơi kiăng pơpŭ kơ Ih, pran jua tơlơi mĭn, tơlơi hơdip ƀing gơmơi kiăng kơ ngă pơmơak Ih amăng mơguah anai. Yua kơ guah anai jing hrơi hiam klă. Răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih amăng abih bang. Ơ Khua Yang, tar ƀar mơ̆ng tơnah đơi ƀing Ih hmâo ruah, hmâo yap, jing ană bă Ih, ană plei pla Ih, lŏm kơ Ih. Ơ Khua Yang, kiăng kơ nao ƀơi anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ Ih Khua Yang Ama. Mông anai Ama Khua Yang, hlâo mŭt nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum anai. Ih dŏ hrŏm hơdră tơlơi gơmơi jơnum. Ơ Khua Yang, amăng hơdră ƀing gơmơi hmâo pô tăt gai hơdră, git gai hơdră mơguah anai, Ama Ngŏk. Rơkâo Ih dŏ hrŏm djru ñu. Laih anŭn dŏ hrŏm djru mơ̆n tơpul khul tơlơi adoh, dơ̆ng mơ̆ng ƀing hlăk čơđai, hlăk krah tha hrăl. Dŏ hrŏm tơpul khul pĕ gong brŏ, laih anŭn ƀing dah rup, mơñi, laih anŭn lu mơta bruă ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih tŏng krah sang Ơi Adai Breng mơguah anai. Djru ding kơna Ih, Ama Trang, guah anai rai jơnum, pha boh hiăp tŏng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi, tŏng krah ƀing ană bă Ih. Kâo dŏ hrŏm ñu, djru ñu, hơget či pơtô. Laih anŭn mơguah anai, Ơ Khua Yang, jing boh pơhiăp tơbiă rai mơ̆ng Ih, kiăng pơtô pơtă pơtăn tơlơi hơdip ƀing gơmơi, hơdip tơnah anai, hơdip bưp găn lu mơta tơlơi gleh tơlơi tơnap tap ră anai, kiăng mơ̆ng boh pơhiăp Ih anŭn mơ̆n, kiăng kơ juh lum pơđĭ pran jua, pơđĭ tơlơi đaŏ, tơlơi hơdip ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang Ơi Adai. Guah anai kâo pơyơr jao abih bang hơdră tơlơi gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih. Dŏ hrŏm ƀing gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng hơdră blung truh pơ abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kâo bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang tem ta dŏ be̱r. Ƀing ta lơ̆k mơ̆ng hră adoh mrô 191. Ƀing ta adoh abih bang. Akŏ tơlơi adoh mă bruă tañ bĕ. Anai jing tơlơi adoh pơđur kơ rĭm čô ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Ƀơi yang mơguah, dah mông hlăm rơgao, ƀing ta huĭ hmao tah, anai ƀing ta pơđur ta. Tŏ tui hơdră mơ̆ng ta mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing ană bă ƀing ta či đe anet, pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi adoh. Mrô kơ tơlơi adoh, mrô 148. Rơkâo kơ ƀing či đe anet. Pơthâo mơ̆n ƀing či đe prŏng giŏng kơ či đe anet adoh. Ƀing ta prăp rơmet, ta adoh tŏ tui. Tŏ tui mơ̆n, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi čơđai prŏng. Ƀing ta bơni kơ ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi adoh. Mông anai ƀing ta lơ̆k hơbĭt amăng hră adoh mrô 30 amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai. Gah klon amăng hră adoh ƀing ta. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ klon. Akŏ ñu lĕ ta khŏm hmâo kơnuih hrup hăng Yêsu. Tơlơi hơdip amăng Krist pơkơtang ƀing gih mơ̆? Tơlơi Ñu khăp pơalum ƀing gih mơ̆? Ƀing gih hmâo tơlơi pơlir hơbĭt hăng Yang Bơngăt mơ̆? Ƀing gih hmâo tơlơi khăp laih anŭn tơlơi pap kơ tơdruă ƀing gih mơ̆? Anăm ngă tơlơi hơget yua kơ kiăng pơang kơ pô ƀôdah yua kơ tơlơi hing ang đôč đač ôh. Samơ̆ brơi kơ rĭm čô thâo luă gŭ, lăng mơnuih pơkŏn yom hloh kơ ih pô. Brơi kơ ƀing gih hmâo tơlơi pơmĭn kar hăng Krist Yêsu hmâo laih. Samơ̆ mơ̆ng Ñu pô kiăng, Ñu lui abih bang laih anŭn mă rup sa čô ding kơna. Ñu jing kar hăng sa čô mơnuih, laih anŭn pơƀuh Ñu pô amăng rup mơnuih. Yua kơ anŭn Ơi Adai hmâo pơpŭ Ñu đĭ glông hloh kơ abih bang hăng ngŏ adih, laih anŭn brơi kơ Ñu anăn yom hloh kơ abih bang anăn. Laih anŭn abih bang či pơhaih Yêsu Krist jing Khua Yang kiăng hing ang Ơi Adai Ama yơh. Amăng djŏp mơta tơlơi ƀing gih ngă, anăm ƀing gih pơhiăp brŏk ƀôdah pơgăl ôh. Laih anŭn pha brơi kơ gơñu tơlơi pơhiăp hơdip. Tui anŭn ƀing gih či jing sa tơlơi hing ang kơ kâo ƀơi hrơi kơ Yang Krist, yua kơ Ñu či pơsĭt kơ khul tơlơi kâo gir, khul bruă kâo ngă ƀu jing đôč đač ôh. Hră Philip, črăn 2, jơlan 2 truh jơlan 11, jơlan 13 truh jơlan 16. Mông anai tŏ tui ƀing ta nao hơdră amăng mă kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô mă tơlơi pơyơr. Sang Ơi Adai ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 228. Ta adoh jơlan 1 hăng jơlan 2. Rơkâo kơ ơi Thê đĭ kơ anăp anai iâu laĭ gơnam Ơi Adai mơguah anai. Ta pơgop hơbĭt. Ơ Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ hơdip hlŏng lar amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă ơ Ama. Yua Ih jing Ơi Adai pô hrih mơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn Ih mơjing ană mơnuih gơmơi, hrup hăng hrup pô Ih pô ơ Ama. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap Ih Ama hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa rơkơm rơgao, tơlơi wih wang mă bruă ñu phara phara. Bơni kơ Ih mơ̆n dưi pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn ƀing gơmơi yang mơguah anai. Ơ Khua Yang, wơ̆t tah čan lĭm tơlơi khăp Ih amăng rĭm čô ană bă Ih. Ơ Khua Yang, prê prăp laih sĕ đĭ sum čut ao buh rai ƀơi sang yang Ih, kiăng kơkuh Ih jing Ơi Adai, pô ruah mă gơmơi mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng hlŭn yang sat, pơjing gơmơi jing ană bă Ih ơ Ama. Ƀơi mơguah anai, gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, ơ Ama, ñu thâo abih bang sa rơkơm Ih pha kơ ñu hmâo tơlơi suaih pral, tơlơi wih wang mă bruă, ơ Khua Yang. Guah anai gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng dram gơnam hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng sa rơkơm anai. Ơ Ama, klâo pă ayŏng adơi gơmơi mă laih ƀơi kơthung pioh amăng kơƀang. Ơ Khua Yang, amăng anŭn ană bă Ih pơyơr tui hăng pran jua gơ̆ hmâo mă bruă amăng sa rơkơm anai. Đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa sĭ hla rơ̆k sơ̆k, đơđa sĭ bui mơnŭ, đa ngă nai kai, đa bruă công nhân cao su, lu bruă phara phara rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, amăng anŭn đơđa ayŏng adơi pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh kơ Ih. Ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam, tơlơi pap drap Ih Ama, pap brơi tơlơi kơƀah, tơlơi tŭ gơmơi. Ơ Khua Yang, kiăng Ih djru gơmơi tuh brơi tơlơi hiam mơ̆n abih bang mơ̆ng tơlơi hơdip amăng tơlơi đaŏ, mơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă bruă mă gơmơi rĭm hrơi kiăng hmâo tơlơi suaih pral, mơ̆ng gơmơi mă gơnam anŭn kiăng Ih ngă brơi gah hơwa, dai braih, đĭ tui kơ prŏng, kiăng thâo pioh dram gơnam amăng adai adih. Yua tơlơi pơhiăp Ih laĭ laih, ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Pơ anŭn ƀu hmâo breng ƀơ̆ng mua reh ôh, kŏn hmâo mơnuih klĕ mă tơlơi sem lơi. Ơ Ama, kiăng rĭm čô gơmơi pơmĭn gơnam anŭn ba brơi gơmơi tơlơi hơdip sa hrơi adai adih gơmơi či tŭ mă, ơ Ama. Ih djru mơ̆n abih bang tơpul tha sang yang amăng sang adai plei Breng gơmơi thâo yua gơnam anŭn čang djơ̆ tui hăng Ih čang, ơ Khua Yang. Gơmơi pơyơr gơnam tơlơi hơdip pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih. Ƀơi mông anai, gơmơi pơgop hơbĭt iâu laĭ anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră mơ̆ng ta guah anai, rơkâo kơ ƀing hlăk krah, hlăk ai, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Mrô 371. Anai hiăp kơ tơlơi adoh ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai. Tŏ tui hơdră ƀing ta guah anai, ƀing ta nao kơ amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Ƀing ta hơdip lŏn tơnah, tơlơi soh sat, tơlơi blŏm bơngơ̆t, sŭk wil ƀing ta. Guah anai jing hrơi tơjuh ƀing ta rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, rơkâo đĭ Ơi Adai kiăng tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng anai kâo pơthâo ƀing mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Mrô sa ta iâu laĭ brơi mơ̆ng sang Ơi Adai klôm ƀing ta. Tổng liên, ban đại diện, ban hiệp nguyện. Jing anŭn yơh pô git gai ƀing ta. Amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ding kơna Ơi Adai, ră anai ơi Mơsen. Hăng sang anŏ ñu, ƀôdah ñu tha rơma laih. Kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi hiam drơi jăn. Amăng tơlơi rơgơi thâo, amăng tơlơi git gai, amăng anih plei Breng ƀing ta. Wơ̆t pô djru bruă ñu Ama Glĕ An. Ră anai pô pơtô pơyơr, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina. Ru anih gah Ia Grai ƀing ta. Wơ̆t iâu laĭ mơ̆n ayŏng adơi ƀing ta amăng tơlơi čuă ngui. Anih plei Breng ƀing ta gah B6. Anih plei Blang gah B12, B13. Anih gah plei Jut, B7, B14. Guah anai, kơ ñu yak rơbat, kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Wơ̆t kơ tha čang yang amăng anih sang Ơi Adai prŏng ƀing ta hmâo 12 čô. Kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi rơgơi thâo, djru bruă hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai. Amăng anŭn hmâo mơ̆n tha čang yang klâo boh plơi ƀing ta. Wơ̆t kơ ñă bruă ƀing čơđai, hlăk ai, hlăk krah, ta hrăl đah mơi đah rơkơi. Kiăng nanao hmâo tơlơi hluh thâo mơ̆ng Ơi Adai, čem rong, rĭm tơpul Ơi Adai jao bruă ƀing ta, kiăng hmâo tơlơi tong ten. Wơ̆t kơ pô wai sang ƀing ta pơ anai, hrup ơi Mô, ayŏng adơi ƀing ta wai se, ayŏng adơi ƀing ta juăt sôt sang rĭm hrơi năm, kiăng Ơi Adai pha brơi pran kơtang. Amăng anai hmâo mơ̆n sa čô čih đĭ hră pơ anai. Amĭ Hơai plơi Breng Klâo. Tui ñu pơthâo mơ̆ng anai, amăng tơlơi ruă liêt drơi jăn. Ñu rơkâo đĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta, iâu laĭ brơi kiăng tơlơi pap Ơi Adai. Dưi pơsuaih pơhlao brơi kiăng hmâo tơlơi hiam drơi jăn. Mơ̆ng anai dơ̆ng pơthâo amăng rĭm čô ƀing ta, tơdah ta ƀu hmâo čih đĭ hră ôh, tăp năng ta ƀu thâo čih đĭ ôh. Ta pioh ƀiă mơnit mông, ta hmâo kiăng ră đĭ, ta tơgŭ, ta ră đĭ. Bơni Ơi Adai, hmâo hmâo ôh, mơ̆ng anai kâo sa čô iâu laĭ kơ tơlơi pơala guah anai, kâo kơ ơi Khư. Ƀing ta hrŏm hơbĭt, ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip, tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng mă, Ih tơl Ih khăp, Ih pap kơ gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat biă mă. Ih či yap gơmơi jing sa čô mơnuih đaŏ, yap gơmơi jing ană bă Ih, bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Mơguah anai jing hrơi hiam klă kơ gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă kơ asar gơmơi. Pioh kơ hrơi anai hrơi jơnum, hrơi kơkuh pơpŭ, laih anŭn pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp drơi jăn pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi. Laih anŭn hăng dram gơnam gơmơi kiăng pơư pơang laih bơni hơơč Ih. Mông anai jing kơ mông gơmơi kơnao amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo yơh anai đĭ tơ̆ng kŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ, blung hlâo Ih ƀuh Ih thâo tơlơi hơdip kâo, tơlơi pơmĭn kâo, pran jua kâo, tŭ wăt kơƀah soh lu. Ơ Ama, kơnang tơlơi khăp pap prŏng Ih pô pap brơi kâo đa. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mông anai, mrô sa, ană pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ, pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai, pơhnik ñu, amăng tơlơi bruă akŏ pơjing, blung hlâo, amăng ding kơna Ih. Amăng ding kơna Ih jing kơ pô git gai wai lăng djru sang Ơi Adai blung hlâo, sang Ơi Adai klôm. Ơ Ama, 28 čô, biă mă ñu mơ̆n 21 čô, laih anŭn ủy viên, laih tơjuh čô ƀing mă bruă amăng sang Ơi Adai. Kơnang tơlơi khăp pap Ih dŏ tŏng hrŏm hơbĭt abih bang hơdră, čang kơ hmâo tơlơi akŏ pơjing hiam klă, ba rai tơlơi phrâo hiam Ih čar Việt Nam gơmơi čang lu mơnuih thâo. Laih anŭn lu mơnuih ƀuh, lu mơnuih laih hmư̆, ơ Ama ah, pơhnik ñu ƀing kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi, ơ Ama ah. Djru mơ̆n jing kơ ding kơna Ih amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Hmâo čăm hmâo 100 čô, lĕ ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt hăng ƀing, laih anŭn hrăm jơ̆ng laih, laih anŭn pĕh 100 čô mơnuih hrŏm hơbĭt mă bruă amăng sang Ơi Adai. Čang rơmang Ih pha brơi kơ, laih anŭn đa kơ djru kơ sang Adai anai sang Adai adih, jĕ taih, hiam sat, aneh prŏng. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, tơlơi dưi mơyang Ih dăp dum brơi, čang kơ ñu mă tŭ, pơtô pơhrăm, jing pơdơ̆ng lĕ ƀing djru đaŏ, čang kơ dưi hmâo kơjăp atur amăng tơlơi đaŏ, čang kơ dưi hmâo tơlơi pơklaih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Djru mơ̆n sang Adai amăng tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo kơpul pơala. Phrâo anai jing hmâo ruah rơma čô hrŏm hơbĭt djru mă bruă. Kơnang tơlơi mơyang Ih mĭn pha brơi kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo, laih anŭn akŏ pơjing amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Tăng kơ amăng tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo ƀing Yuan, Grai, Tuai, Bahnar, laih anŭn hmâo lu kơ djuai pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Čang kơ abih bang sang Ơi Adai, laih anŭn tỉnh Gia Lai, čang kơ anăn Ih či pơlar, čang kơ lu mơnuih či hmư̆, ơ Ama ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n či jăm hloh anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, jing hmâo mơ̆ng ding kơna wai lăng, hrup hăng ơi Misen. Ơ Ama ơi, čang rơmang Ih pha brơi kơ hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi dưi mơyang Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi ƀơ̆ng jơlah pơhiăp ñu pơtô pơhiăp. Tơlơi dưi mơyang Ih či črâo pơtô ñu, hmâo tơlơi rơgơi čang kơ hmâo tơlơi đĭ ai mơ̆ng boh pơhiăp ñu, ơ Khua Yang. Laih anŭn djru mơ̆n mơ̆ng tơlơi iâu laĭ ñu čang hmâo tơlơi dưi mơyang. Dưi pơsuaih kơ ƀing djăm tơm ruă. Dưi pơpuh đĭ yang sat. Anŭn dưi rôp tưh kơ ƀing laih anŭn jơlah đuaĭ. Laih anŭn dưi rôp tưh ƀing laih wir wir. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing ding kơna iâu laĭ brơi lu ƀing ană bă Ih jing kơ đuaĭ kơ pơčăng laih anŭn kơnang. Ih djru kơ ñu čang kơ tơlơi dưi mơyang Ih ding Ơi Adai tŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, ơ Ama ah. Hrŏm hơbĭt pô djru bruă laih anŭn hrup hăng lĕ Ama Kli An. Laih anŭn pô pơtô pơyơr, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina. Čang rơmang Ih pha brơi kơ laih anŭn git gai wai lăng, djru hrŏm hơbĭt, lăng hơbĭt, pơtô hơbĭt, boh pơhiăp Ih lu anih, sang Ơi Adai gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi. Hmâo čăm 50 boh. Yơh, laih anŭn anih jơnum anet. Kơnang tơlơi mơyang Ih, laih anŭn djru tŏ hơbĭt abih bang, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n laih anŭn kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi, laih anŭn hmâo pĕh 60 boh tỉnh, boh anih kơ djru ding kơna tŏ mơ̆ng trung ương dih, chủ tịch, bí thư, mặt trận, laih ƀing công an, bộ đội. Čang kơ ñu git gai wai lăng čar Việt Nam gơmơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua hiam klă. Laih čang rơmang mĭn pha brơi, pŏk brơi, jing tơlơi phrâo hiam Ih či pŏk, či mŭt, či lar lŏn čar Việt Nam gơmơi čang hmâo lu mơnuih đaŏ. Ơ Ama, thâo krăn anăn Ih jing Ơi Adai pô pơklaih. Yua kơ kơnuk kơna ră anai jing kơ yang sat gŏp ƀô̆ mơta tơlơi pơmĭn. Ƀu tluh ƀu ƀuh đa ôh. Ơ Ama ah, thâo krăn Ih jing Yêsu, Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai laih ƀơi lŏn tơnah. Djai laih hơdip glaĭ, đĭ glaĭ pơ adai adih. Ih laĭ Ih či trŭn rai dơ̆ng. Samơ̆ kơnuk kơna ñu đŏk, ñu ƀuh hră anŭn. Pơhiăp anŭn samơ̆ kơ ñu yang sat pơpĭt hĭ ƀô̆ mơta tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo hluh ƀuh đa ôh. Kơnang tơlơi mơyang Ih, pơčrang tơlơi bơngač Ih, pơthâo brơi kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi čang thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô pơklaih. Čang kơ ană plei pla čar Việt Nam gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai. Laih lu mơnuih đaŏ, lu mơnuih klaih mơ̆ng tơlơi răm rai, mơ̆ng tơlơi djai rơngiă, mơ̆ng tơlơi sat ƀai, ơ Ama ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n jing kơ čar Việt Nam gơmơi ră anai. Ơ Ama ah, jing kơ mơ̆ng Ơi Adai tuh trŭn ia hơjan, rơbŭ ngă pơ čar Việt Nam gah miền Bắc dih, hmâo lu jing kơ sang đih anih dŏ răm rai, hmua pơdai rơngiă abih, laih hloh anŭn jing ană mơnuih djai rơngiă. Ơ Ama, kơnang tơlơi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n pơrơ pơdưh hơget tơlơi anai čang pơhrăm kơ gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Ama ah, čang kơ rơ pơdưh pran jua gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai, đĭ kơ pơčang kơnang Ih jing Ơi Adai. Yua hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Adoh mrô 90. Ƀuăn hăng kâo rĭm čô gơmơi, tơdah kâo rĭm čô gơmơi dŏ amăng Ih, abih bang tơlơi truh ñu ƀu truh kơ gơmơi ôh. Ơ Ama, djru kơ čar Việt Nam gơmơi kah đaŏ. Đaŏ kơ jing kơ Mác Lênin, Bác Hồ. Ơ Ama ah, kơnang tơlơi pap Ih pô pap brơi. Anŭn jing kơkuh pơpŭ kơ rup trah ƀơi lŏn tơnah sat ƀai anai đôč, kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Tơdang gơmơi hơ̆k mơak bơni hơơč Ih, gơmơi pơkơnar hăng drơi ƀai čư̆ čan gơmơi, gơmơi mlŭk gu mơdur mơ̆n, gơmơi kơƀah lu mơta, samơ̆ Yuan rơgơi thâo, samơ̆ amăng tơlơi pơklaih anŭn jing hrup hăng lĕ kơnơ̆ng djuai Yuan ñu mlŭk biă mă. Ơ Ama ah, ñu đaŏ kơ ta ƀuh pran jua kiăng đôč, Ama Ih pap brơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai, pơhơnik ñu ƀing đaŏ. Ră anai Ih blơi kơ gơmơi hăng drah yom pơphan Ih. Lu ƀing đaŏ mă tŭ anăn Ih, đaŏ lĕ kơ Ih. Ƀuăn hăng Ih tŭ ƀaptem. Samơ̆ đơđa kơjăp, čang rơmang Ih pô kơjăp lu hloh dơ̆ng. Đơđa tơdu, yua kơ tơlơi hluh ƀuh đah ƀu hmâo ôh, ka hmâo ôh. Đơđa khăp kơ tơlơi ñim ƀơ̆ng, ngui ngơr kơ lŏn tơnah sar đeh anai đôč, kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi đa. Ih djru mơ̆n, đơđa lui wir, đơđa trŏk jơlan čơlah đĕ. Abih bang tơlơi anŭn, ơ Ama, kơnang tơlơi mơyang Ih rơp tuh glaĭ, čang kơ ñu thâo hluh ƀuh đă. Hrup hăng hră Luka črăn 15, sa čô ană tơdăm čơlah mơ̆ng amĭ, čơlah mơ̆ng ama, đuaĭ ataih mơ̆ng sang anŏ. Hmâo sa hrơi ñu hơblŏk, ñu hơdơr glaĭ. Kar kaĭ mơ̆n Ih rơp tuh ayŏng adơi plơi pla gơmơi lui wir, ayŏng adơi plơi pla gơmơi čơlah, čang hơblŏk hơdơr glaĭ bĕ kơ Ih, ơ Ama ơi. Hrup hăng tơlơi đaŏ blung hlâo. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing mă bruă kơ Ih. Ơ Ama, Ih dăp dum rai kơ rĭm čô gơmơi či mă tŭ hơget bruă Ih jao. Amăng anŭn đơđa dŏ amăng djă bruă mơthâo sang yang, đe git gai pơtô pơhrăm ƀing čơđai hlăk ai, hlăk krah, ta ha hrăl đah mơi đah rơkơi. Ơ Ama, Ih pha brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi mă tŭ tơlơi anŭn. Čang rơmang Ih pha brơi kơ gơmơi pơjing hĭ abih bang tơlơi anŭn. Anăm gơmơi dưi ai ôh. Ơ Ama, yua kơ abih bang bruă gơmơi ngă, ñu ƀu rơngiă đôč đač ôh. Brơi rĭm čô gơmơi pơyơr bĕ hơget tơlơi gơmơi thâo thăi, čang kơ gơmơi mă bruă hăng abih pran jua. Ơ Khua Yang, đơđa amăng anŭn, đa mă bruă pih sang, seng să tơnă bai, đa kơ wai sang se, đa kơ wai sang jơnum, gơnam amăng sang jơnum, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi suaih pral abih bang tơlơi, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n jing sang Ơi Adai ƀing djru đaŏ, đa hmâo tơlơi ruă duăm. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih ƀuh Ih thâo đa đa đih amăng sang anŏ, đa đih pơ sang pơgang. Djŏp djang anih Ih dŏ, Ih ƀuh Ih thâo. Čang rơmang Ih čuă ngui djru alum ƀing ruă duăm. Čang kơ hmâo pran jua laih anŭn rơ̆n, čang pran jua mơak, yua kơ ƀlơ̆ng ngơ̆t hiơ̆k wĭl klih yua mơ̆ng tơlơi duăm. Čang rơmang tơlơi dưi mơyang Ih, nao čuă ngui djru alum ƀing ruă duăm đa. Đa djru mơ̆n đĭ đih sang pơgang hrup, sang anŏ hrup hăng ơi Lưk ruă mơ̆ng sui thŭn jŭn blan laih. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn čang rơmang Ih tă tŭm hrŏm hơbĭt djru gơñu gir mơ̆ng tơlơi ruă, gir mơ̆ng tơlơi tơnap, tơl abih tơlơi hơdip ñu. Ih jing Ơi Adai ñă kơjăp tơngan ñu đa. Lu kơ ƀing ruă duăm dŏ amăng sang anŏ, Ih pô jing Ơi Adai tă tŭm hrŏm hơbĭt, nao čuă ngui gơñu đa. Hrơi anai, hmâo sa pŏk hră mơit đĭ sang Ơi Adai čang djru iâu laĭ brơi. Hrup hăng amĭ ai. Ơ Ama ah, plơi Breng Klâo. Yua kơ tơlơi ruă ñu jing tơlơi ruă rŏn liệt. Ơ Ama ah, tui ñu mơdah đĭ. Čang rơmang Ih jing Ơi Adai Yang. Ih jing Ơi Adai plơi Nazaret. Pô djru laih anŭn pơklaih kơ ñu đa, tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ơ Ama ah. Gơmơi kơnơ̆ng rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, jing Ơi Adai, anai mơ̆ dih wih ki, hlăk Ih dŏ ƀơi anăp, Ih pơsuaih pĭt djŏp mơta. Ƀing djŏn djuă, ƀing djŏn djuăm, ƀing duăm ruă, ƀing bum mơta, ƀing ñăt ngŭl, laih ƀing yang sat mŭt, laih anŭn ƀing djai, laih anŭn hơdip glaĭ. Ơ Khua Yang, hrơi anai kâo rĭm čô gơmơi đaŏ anăn Yêsu Krist, Ană Ơi Adai jing Yang, Pô gơmơi đaŏ, čang rơmang Ih čuă ngui, pơklaih brơi, suaih brơi, jing kơ amĭ ai anai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n gah anai gah anăp. Ơ Ama ah, sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơmĭn pơkŏ pơjing lu mơta tơprŏ. Ơ Ama, jing Ih jing Ơi Adai dăp dum brơi. Laih phung hlâo, jing kơ ƀing wai lăng amăng sang Ơi Adai, čang hmâo tơlơi pơčĕ. Laih anŭn jing rơgơi thâo, čang kơ ba glaĭ tơlơi hiam klă amăng rĭm bruă akŏ pơjing, čang kơ sang Ơi Adai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, sang Ơi Adai hmâo tơlơi đĭ tui. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Đa, laih anŭn akŏ pơjing pơhrăm pơtô boh pơhiăp. Akŏ pơjing pơhrăm pơtô, laih bruă jing kơ ngă bruă amăng sang Ơi Adai. Anŭn jing čang rơmang Ih pha brơi hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng Ih pô, phung hlâo jing kơ pô git gai yơh. Ơ Ama ah, mông anai, kâo bơni hơơč Ih, Ih pha brơi kơ gơmơi, laih anŭn hiam mơ̆ng tơi, hiam drơi jăn. Čang rơmang Ih pha brơi kơ gơmơi, čang kơ gơmơi pơyơr drơi jăn gơmơi, jing mơnơ̆ng ngă yang hơdip mă bruă kơ Ih. Djŏp mơta hơget gah anăp gơmơi ka ngă ôh, čang gơmơi dưi ngă pơjing hĭ bĕ, ơ Ama ơi. Rĭm čô, rĭm grê, rĭm pô, laih mă tŭ, laih anŭn hơget Ih jao kơ gơmơi. Khua Yang Yêsu ơi, tui hăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Hmâo lu tơlơi kiăng gah anăp anai. Ơ Ama ah, tui hăng gơmơi mĭn, kră đơi, prŏng đơi, tơnap đơi. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai, jing Yang. Ƀơi anăp Ih jing ƀu kaih ôh. Ơ Ama, tui hăng tơlơi pơmĭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Hmâo tơlơi pơmĭn či pơkra gong ga. Ơ Ama ah, tơdah gơmơi pơkra, hiư̆m gơmơi či ngă. Mrô sa, amăng gơnam, mrô dua, amăng pran jua, tơlơi bruă mă. Anŭn jing kơ gơmơi kơƀah lu mơta. Tơdah Ih kiăng, Ih pha brơi sang Ơi Adai plei Breng gơmơi đa. Čang kơ gơmơi tuh yuh pran jua tơlơi pơmĭn, ai kơtang gơmơi pơyơr kơ Ih, čang kơ dưi ngă pơjing hĭ amăng bruă anŭn. Gơmơi rơkâo hăng iâu laĭ Ih mơ̆ng sui. Mơ̆ng pă hrơi pă Ih dăp dum brơi gơmơi dưi ngă tơlơi anŭn. Yua kơ Ih jing Ơi Adai, gơmơi rơkâo hăng iâu đĭ kơ Ih jing dăp dum brơi bĕ. Ơ Ama, mông anai kâo bơni hơơč Ih. Kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi rơkâo kwưh Ih mơguah anai. Hơget kâo rơkâo, rơgao hloh tơlơi Ih kiăng kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Tơdah rơkâo ka tŭm djŏp ôh kơnang tơlơi khăp Ih pô pap. Ih iâu laĭ brơi, pơtŭm brơi sang Ơi Adai Ih Ama. Mông anai kâo bơni hơơč Ih. Abih bang rĭm čô gơmơi hrŏm hơbĭt hăng kâo, gơmơi hrŏm hơbĭt iâu laĭ hăng anăn Ih pô pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta dŏ sa tơlơi adoh, rơkâo kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Mrô adoh ñu lĕ 350. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng tơlơi adoh ƀing tha hrăl. Mơ̆ng anai ƀing ta či hmư̆ kơ sa čô đŏk kơ hră pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră Yakơ črăn 4, jơlan 13 truh jơlan 17. Hăng tơlơi pŭ sang Ơi Adai mơta gŭ ta pơyom pơhiăp Ơi Adai kâo kơ ơi Đưnh. Ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai amăng hră Yakơ črăn 4, jơlan 13 truh jơlan 17. Tui anai akŏ ñu: Anăm pơư pơang kơ bruă hrơi mơgi. Ră anai, hmư̆ bĕ kâo, ơ ƀing mơnuih laĭ tui anai: Hrơi anai ƀôdah hrơi mơgi gơmơi či nao pơ sa boh plei anŭn, dŏ pơ anŭn sa thŭn, sĭ mia laih anŭn duah kơmlai lu, samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh amăng hrơi mơgi. Hơget tơlơi hơdip ƀing gih jing, yua kơ ƀing gih kơnơ̆ng jing kar hăng ayuh ia đôč, tơbiă rai đơ sĕt laih anŭn rơngiă thĕng hĭ mơtam. Djơ̆ biă mă ƀing gih khŏm laĭ: Tơdah Khua Yang kiăng laih anŭn ƀing ta ăt dŏ hơdip, ƀing ta či ngă bruă anai bruă anŭn, samơ̆ ră anai ƀing gih pơư pơang kơ ƀing gih pô amăng tơlơi pơmĭn pơgao. Abih tơlơi pơư pơang anŭn, tui anŭn leng kơ sat yơh. Tui anŭn hlơi pô thâo tơlơi hiam lăp khŏm ngă, samơ̆ ƀu ngă ôh, jing soh yơh. Bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo ding kơna Ơi Adai pha brơi tơlơi pơhiăp mơta trang. Ƀing ta tơdơ̆ng, kâo či đŏk boh hiăp Ơi Adai amăng jơlan phŭn ƀơi anăp ƀing ta amăng hră Yakơ črăn 4, jơlan 14. Samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh amăng hrơi pơgi, hơget tơlơi hơdip ƀing gih jing, yua kơ ƀing gih kơnơ̆ng jing kar hăng ayuh ia đôč, tơbiă rai tơsĕt laih anŭn rơngiă thĕng hĭ mơtam. Ƀing ta sa hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ kơkuh pơpŭ bơni Ih Ơi Adai Ama Khua Yang gơmơi jing Pô hiam klă. Gơmơi bơni Ih Pô pha gơmơi pran kơtang, brơi gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, čang gơmơi hmâo mông găl nao pơ anăp Ih amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ih hmâo brơi gơmơi amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih amăng tơlơi adoh bơni hăng tơlơi hiam klă. Amăng tơlơi pơyơr gơnam bơni Ih, mông anai gơmơi či nao jơnum kơkuh pơpŭ Ih hăng boh pơhiăp Ơi Adai dơ̆ng. Rơkâo Ih djru gơmơi, Yang Bơngăt Hiam Ih pơtô gơmơi. Čang gơmơi tui hluh boh pơhiăp Ih, laih anŭn hơdip djơ̆ klă boh pơhiăp Ih Khua Yang. Sa ai hơbĭt iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo wai sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Abih hlâo pơyơr tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai Pô hmâo pha kơ pran kơtang. Čang kơ dưi nao pơ anih anai anih adih. Anŭn brơi kơ mông găl. Hmâo mông rai hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plei phung plei Breng kơ ƀing ta. Ding kơna Ơi Adai Ơi Misen, ñu iâu kâo yua kơ djơ̆ rơkơm anai jing juăt rơkơm kơ ding kơna Ơi Adai Ama Daniel. Ñu laĭ Ơi Daniel nao pơ sang Ơi Adai, hmâo dưm mơ̆ laih. Ñu iâu kâo, kâo tơư mơ̆n, yua kơ sui laih kâo ƀu dŏ pơ anai mơ̆n. Kâo jao glaĭ anai pơtô, anai lơi amăng lơp tê ba. Anŭn djru boh hiăp amăng anăp kâo mơguah anai. Hăng kâo hlak anai hlak dŏ djru bruă amăng sang Ơi Adai pơ anih Čư̆ Prŏng adih. Amăng hmâo pă boh kơƀâo. Tơl pă boh xã. Amăng anŭn hmâo 10 boh plei. Amăng rĭm boh plei, amăng rĭm boh xã ñu pơtaih. Amăng hơn 10 cây số. Plei taih hloh amăng Hiu Băng ñu hơn 45 cây. Kŏn plei jĕ hloh ñu dơ̆ng amăng đa plei Ƀô Kan anai, ñu jĕ čăm hloh. Thang Ia Phin, kŏn taih hloh ñu amăng xã Ia Drăng, amăng xã Plei Kluh. Ơi Adai brơi mơ̆ng kâo mông găl, suaih pral mơ̆t 10 boh plei, mơ̆t lu bruă biă mă yơh. Đĭ dar ƀu pơdơi ôh. Amăng ƀing đaŏ pơ anŭn dŏ lu tơlơi kơƀah biă mă yơh. Ñu gleh mơ̆n, hlak pơjing. Samơ̆ tơlơi gleh anŭn, nao hrăm hăng tơlơi lu amăng Ơi Adai pơhrăm kâo. Pơhrăm amăng bruă aneh, pơhrăm amăng tơlơi kră, pơhrăm amăng tơlơi lông lăng. Lu biă mă yơh. Hlak thŭn kar mơi anai thŭn hlak mă bruă rah, thŭn hrăm rah. Ơi Adai dŏ pơtô lu biă mă amăng tơlơi pơhrăm amăng tơlơi hơdip amăng bruă ngă kâo. Amăng guah anai, kâo dŏ truh amăng ƀĭt sang Ơi Adai phung sang hội plei Breng mơ̆ng ta. Amăng boh hiăp Ơi Adai, kâo či djru amăng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆ng ta pơ anai. Tui amăng hră Yakơ, črăn 4, jơlan 13, truh kơ 7. Amăng jơlan phŭn, amăng jơlan 14. Amăng hră Yakơ, ƀing ta thâo, pô čih hră Yakơ anai jing kơ ơi Yakơ yơh. Amăng črăn 1, črăn 1 ñu čih. Ñu čih anăn pô ñu. Ñu ding kơna Ơi Adai Yakơ. Amăng hră Yakơ hmâo čih anai, ơi Yakơ čih amăng kơ 50 thŭn tơdơi kơ Khua Yang Yêsu Krist. Amăng hră boh hiăp kơ Ơi Adai, amăng hră gŏp phrâo kơ ƀing ta, hmâo pă čô anăn kơ Yakơ. Yakơ ană Sêbêđê, Yakơ ană Alphê, Yakơ ama kơ Yuđa, Yakơ adơi kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀơi amăng Yakơ anai, Yakơ pă čih amăng hră anai. Ding kơna Khua Yang Yêsu Yakơ anŭn ñu djai tañ biă mă yơh, ñu djai hơnuăl. Ƀơi kơ dua čô Yakơ dih ƀu hmâo ôh hră čih glaĭ. Pô čih glaĭ hră Yakơ anai jing kơ adơi Khua Yang Yêsu. Pô akŏ krơ̆ng bruă amăng sang Ơi Adai Yêrusalem. Amăng hră Bruă Mơnuă, črăn 15, črăn 1 truh kơ 41, čih glaĭ tơlơi anai yơh, kơ ƀing ta thâo. Ƀơi amăng hră Yakơ amăng črăn 4, jơlan 13 truh 17 anai. Hră anai, ră anai kơ mơnuih pơgao ang. Pơư ang kơ tơlơi hơdip ñu pô. Pioh kơ Ơi Adai gah rơngiao tơlơi hơdip kơ ñu. Anai yơh, mơnuih pơgao ang. Ƀu thâo kơnang kơ Ơi Adai ôh. Ñu pơmĭn pô ñu thâo pơjing bruă. Amăng abih bang tơlơi, ča tui pô ñu pơmĭn. Yua anŭn yơh amăng hră Yakơ črăn 4, črăn 13 kơ 7 anai. Kâo hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta hrăm hơbĭt akŏ ñu ƀing đaŏ hăng boh hiăp anăm. Ƀing đaŏ hăng boh hiăp anăm. Klâo mơta ƀing ta či hrăm amăng čư anăm anai. Amăng jơlan 13 truh 15. Kâo či đŏk pơtă tui anai. Ră anai hmư̆ bĕ kâo, ơ ƀing mơnuih laĭ tui anai: Hrơi anai ƀôdah hrơi pơgi gơmơi či nao pơ sa boh plơi anŭn. Dŏ pơ anŭn sa thŭn sĭ mia laih anŭn hơduah kơmai lu. Samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh amăng hrơi pơgi, hơget tơlơi hơdip ƀing gih jing. Yua kơ ƀing gih kơnơ̆ng jing kar hăng ayuh ia đôč. Tơbiă rai đa sĕt laih anŭn rơngiă thĕng hĭ mơtam. Djơ̆ biă mă ƀing gih khŏm laĭ: Tơdah Khua Yang kiăng laih anŭn ƀing ta ăt dŏ hơdip, ƀing ta či dŏ mă bruă, ngă bruă anai, bruă anŭn. Mrô sa ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt amăng čư anăm tal sa. Amăng jơlan 13, 15 anai. Anăm ngă bruă hơget ƀu hmâo kơ Ơi Adai. Anăm ngă bruă hơget ƀu hmâo kơ Ơi Adai. Ơi Luka čih glaĭ amăng črăn 14, črăn 24 truh 32. Khua Yang Yêsu pơhmô bĕ mơnuih či đuaĭ tui kơ Khua Yang Yêsu, hơget nua ñu. Lu mơnuih hiăp hăng Khua Yang Yêsu: Kâo či đuaĭ tui Ih. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh boh hiăp anai ñu laĭ hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo ôh pơ anăp anai ñu či bưp tơlơi tơnap tap, či bưp kơ tơlơi gleh, tơlơi lông lăng, tơlơi plư kơ mơnuih đuaĭ tui kơ Khua Yang Yêsu Krist. Yua tui anŭn yơh amăng hră anai Khua Yang Yêsu pơhmô bĕ dua čô. Hlâo ƀing ta čang đuaĭ tui Khua Yang Yêsu Krist, ƀing ta khŏm pơmĭn nua ƀing ta či tŭ mơ̆. Mrô sa Khua Yang Yêsu ră anai mơnuih pơdơ̆ng sang. Ƀing ta čang pơdơ̆ng sang blung hlâo ƀing ta khŏm tin yap lăng jên prăk ƀing ta. Ñu tŭm ƀĭ kaih ƀĕ kruh ƀing ta pơdơ̆ng sang, kruh sang tơdơi jơ̆ng. Blơi xi-măng, blơi prĭč ƀing ta, kruh kơ kla jên nua kơ ƀing mă bruă sang. Tơdah tin yap kơ jên prăk ƀing ta ƀu tŭm ôh, mă lĕ ñu tơ̆ng jơ̆ng, ka jơ̆ng ôh anŭn. Pĕh tŭ mơ̆ng ta lui lĕ thŭn, 5 thŭn, 10 thŭn, arăng klâo kơ ƀing ta. Khua Yang Yêsu pơhmô tal dua dơ̆ng sa čô khua čang ba tơhan ñu nao pơblah. Ñu khŏm tin yap lăng tơhan ñu mơ̆. Khŏm lăng lăng tơhan ayăt tăng nao pơblah mơ̆. Ayăt anŭn tơhan ñu lu pơdah sĕt. Dah tơhan arăng ayăt arăng lu ăl, tơhan ta ĕt ăl. Anăm ta blung ta tă tăn mơ̆n ôh. Tơlơi anai čang pơthâo ƀing ta, ƀing ta pơdơ̆ng đĭ sa boh sang, rơngiă lu jơnum krăk prăk su ƀu mă yơh. Ƀơi ƀing ta ngă tơhan, nao pơblah, lu tơlơi yŭt huĭ ƀu mă yơh, lu wơ̆t hmâo tơlơi djai amăng anŭn. Tơlơi anai pơthâo kơ ƀing ta, ƀing ta čang đuaĭ tui Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ƀing ta khŏm pơmĭn hlâo mơ̆. Khŏm pơmĭn hlâo mơ̆, ƀu djơ̆ ñu ak ôh. Ƀu djơ̆ ñu amuñ ôh. Ƀing ta khŏm thâo krăn, jơlan Khua Yang Yêsu Krist rơbat, jơlan glăm ƀơi kơyâo bơrơkal ñu pô, ƀing ta ăt kơkaĭ mơ̆n. Ƀing ta thâo tơlơi anŭn mơ̆, ƀing ta mă đaŏ kơjăp. Ƀơi amăng hră Yakơ črăn 4 črăn 13 anai, ñu čih tui anai: Ră anai hmư̆ bĕ kâo, ơ ƀing mơnuih laĭ tui anai: Hrơi anai ƀôdah hrơi pơgi, gơmơi či nao sa boh plơi anŭn, dŏ pơ anŭn sa thŭn sĭ mơia laih anŭn hơduah kơnai lu. Pô anai hơĭn biă mă yơh tơlơi rơgơi ñu pô. Hơĭn biă mă yơh amăng tơlơi mă bruă ñu. Ñu pơmĭn abih bang ñu tin yap lĕ hlâo amăng bruă ngă ñu. Ñu laĭ hrơi anai, hrơi pơgi. Čang laĭ kơ ră anai, hrơi anai kâo ngă bruă anai, hrơi pơgi kâo ngă bruă adih. Ñu laĭ nao truh pơ sa boh plơi anŭn. Plơi anŭn čang laĭ anŭn anih ñu nao, anŏk ñu či dŏ. Sa thŭn. Ñu ră kơnơ̆ng hơget, ñu dŏ pơ anŭn sa thŭn đôč. Ñu mă bruă hmâo jên lu wah. Dưi pơgrŏng wah. Kơnơ̆ng sa thŭn đôč. Anai tơlơi pơmĭn pô anai. Ñu ƀu pơmĭn ôh tơlơi thất bại. Ñu kơnơ̆ng pơmĭn kơ dưi, dưi, dưi soh sel. Hră pơhiăp kơ Ơi Adai ƀu khă ôh ƀing ta. Tin yap hlâo, pơmĭn hlâo, pơjing bruă hlâo kơ tơlơi pơanăp. Hră pơhiăp ăt ƀu laĭ mơ̆n ƀing ta sĭ mơia pơgrô čan, pơgrô rơ̆k sơ̆k ƀing ta, ƀing ta pơmĭn či nao pơ anai, nao pơ anih adih. Mă bruă kiăng kơ hmâo jên kăk prăk su. Hră pơhiăp ƀu laĭ ôh ƀing ta, bruă anŭn ñu sai. Samơ̆ tơlơi ƀu gêh găl kơ pô anai anŭn, tơlơi ƀu gêh găl apă? Abih bang tơlơi pơmĭn ñu, tơlơi tin yap ñu, ƀu hmâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ñu ôh. Ñu pơmĭn kơnơ̆ng tui hăng pô ñu. Kâo, kâo, kâo. Ñu pơmĭn hlâo laih. Hiư̆m pă ƀing ta dưi nao pơ anai, nao pơ adih, ngă bruă anai, ngă bruă adih, tơdah ƀing ta ƀu hmâo kơ Ơi Adai ôh. Ƀing ta khŏm tơña lăng. Kâo ngă bruă anai djơ̆ ƀu weh? Kâo čang pơjing bruă anai gêh găl ƀu weh? Anai jing kơ bruă kơ sa čô ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Ơi Luka čih mơ̆n amăng črăn 12. Amăng črăn 12. Črăn 12, črăn 16, 16 truh kơ 21. Khua Yang Yêsu pơhmô ƀơi kơ sa čô mơnuih pơgrŏng pioh kŏm dram gơnam kơ ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu pơmĭn dah ñu hmâo jên kăk prăk su dram gơnam tŭm num bĕ, lu bĕ. Ñu ak bĕ. Ƀơ̆ng mơñum bĕ, ngui đôč bĕ, huai ngă hơget gŏt tơ̆ng tah. Samơ̆ ñu wơr lơ bĕ. Tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀing ta, Ơi Adai ngă. Tơlơi djai ƀing ta ăt ƀơi tơngan kơ Ơi Adai mơ̆n. Tơlơi hơdip nanao kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ kơ yua mơ̆ng dram gơnam lu ôh. Samơ̆ ră anai, lu ƀing ană bă kơ Ơi Adai, yua kơ kiăng hmâo sang hiam, xe rŏ, kiăng hmâo lu jên. Yua tui anŭn yơh. Gir mă bruă gŭ mơ̆ng ưm, glaĭ mơmŏt mơmŏt. Mă bruă nao pơ anai, nao pơ adih. Mă bruă tơma hmâo jên kăk prăk su ĕč. Wơr weh kơ Ơi Adai. Lui kơ Ơi Adai, rơngiă hĭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta wơr lĕ abih bang dram gơnam ƀing ta. Ơi Adai soh sel pha kơ ƀing ta. Biă mơ̆ng kơ Ơi Adai soh sel. Tơl amăng pô čih rai amăng hră Tơlơi Adoh Đăp 121. Kâo ngă đĭ ƀô̆ mơta kâo pơ čư̆. Pô djru kâo rai mơ̆ng pă? Kâo khĭn laĭ glaĭ kơ ƀing ta amăng hră anŭn. Pô djru kâo rai mơ̆ng Yêhôwa kơ Ơi Adai. Tơlơi hơdip pô anăp kơ ƀing ta ƀơi tơngan kơ Ơi Adai ngă. Tơlơi djai ƀing ta ƀơi tơngan Ơi Adai mơ̆n dưm brơi. Ƀing ta ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh kơ ƀing ta amăng hrơi pơgi. Tơlơi hơdip ƀing ta jing rơpih biă mă yơh. Jing kar hăng yuh ia đôč, tơbiă rai rơset laih anŭn thĕng hĭ mơtam. Ƀing Ƀing ta lăng amăng tơwi kơ ƀing ta, amăng video kơ ƀing ta, amăng rup kơ ƀing ta. Amăng báo Yagi, ƀing ta lăng pơ Trung Quốc, lăng mơ̆ng pơ Bắc adih. Pơthâo ƀing ta tơlơi hơdip rơpeh kơ ƀing ta. Pơtao Salômôn čih ƀing ta amăng hră Khua Tơlơi Pơtô črăn 1 črăn 2. Đôč đač kơ jing tơlơi đôč đač. Đôč đač kơ tơlơi đôč đač, abih bang leng kơ jing đôč đač. Čang laĭ kơ abih bang čăm kơnăm čang čem lŏn tơnah anai. Ñu ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh. Ñu či răm rơngiă. Ƀơi mông ƀing ta djai, ăt ƀing ta ăt nao tơngan soh mơ̆n. Ƀing ta ƀuh mơ̆ng tơlơi djai ƀăng kơ Trung Quốc. Tơlơi djai kơ pơ ƀing ayŏng adơi ƀing la phung ƀing ñu đaŏ, plơi pla pơ lŏn kai adih. Tơlơi djai krah mlam, hrơi dơ̆ng hơdip tŭ ak ĕč. Sa mơnit đôč abih bang lu ƀing mơnuih djai tơnah lơ̆p. Ia lip, ƀing ta lăng lăng. Ô, ia kơr đĭ sang, kơr đĭ xe hiam. Kơr lĕ čen plăk. Lơ̆m goh amăng ia, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Yua anŭn yơh, kâo čang laĭ ta, tơlơi hơdip ƀing ta pơ anăp anai, ñu rơpeh biă mă yơh. Yua anŭn yơh, ơi Yakơ pơđur kơ abih bang ƀing ta, ƀing ta khŏm thâo krăn tơlơi hơdip sa čô ƀing đaŏ, ƀing ta hmâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Ƀing ta khŏm hiăp tui anai. Djơ̆ biă mă ƀing gih khŏm laĭ, tơdah Khua Yang kiăng laih anŭn ƀing ta ăt dŏ hơdip, kiăng ta či ngă bruă anai, bruă anŭn. Anai yơh ƀing ta. Tơdah ƀing ta dŏ hơdip, ƀing ta ngă bruă anai ră pơdih, ƀing ta khŏm thâo krăn, abih bang bruă anai bruă prŏng, brơi bĕ Ơi Adai ngă khua kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Anăm pioh Ơi Adai gah rơngiao tơlơi hơdip kơ ƀing ta ôh. Brơi bĕ abih bang bruă ƀing ta hmâo kơ Ơi Adai. Tơlơi čư năm tal dua dơ̆ng ƀing ta čih hrăm hơbĭt amăng črăn 16. Samơ̆ ră anai ƀing gih pơư pơang kơ ƀing gih pô amăng tơlơi pơmĭn pơgao. Abih tơlơi pơư pơang tui anŭn leng kơ sat yơh. Čư năm tal dua kơ ƀing ta. Anăm pơgao ang. Anăm pơgao ang. Mơnuih pơgao nanao nanao pơmĭn pô ñu jing mrô sa. Ñu pơmĭn pô ñu jing mrô sa, rơgơi hloh kơ ƀing mơnuih pơkŏn soh sel. Ƀu khăp ôh kơ arăng djru ñu, arăng laĭ ñu. Yua ñu laĭ abih bang ñu thâo soh sel. Ñu laĭ ñu jing rơgơi hloh kơ arăng. Anai jing mơnuih pơgao. Rup kơ ơi Yakơ ră pơthâo brơi kơ amăng hră Yakơ anai, jing laĭ kơ mơnuih pơgao anai, pơgao amăng tơlơi pơdrŏng, pơgao amăng tơlơi rơgơi. Ñu pơmĭn tơlơi hơdip ñu, pô ñu soh ngă. Pô ñu soh thâo điều khiển, thâo glih. Ƀu hmâo lĕ thâo glih ôh. Ơi Adai ăt ƀu thâo glih brơi mơ̆n amăng tơlơi bruă ngă ñu, amăng tơlơi hơdip ñu. Mơnuih pơgao pơang, mơnuih anai ƀu đaŏ kơ Ơi Adai sĭt ôh. Ƀu hmâo kơ Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ñu ôh. Mơnuih pơgao pơang, ƀu hmâo tơlơi dưi kiăng pơblah glaĭ hăng tơlơi soh ôh. Mơnuih pơgao ang anai, ăt jing mơnuih pơblah găng glaĭ hăng Ơi Adai mơ̆n. Ơi Adai brơi pơyơr mơnuih pơgao ang. Ơi Adai pơkơdơ̆ng glaĭ hăng ƀing mơnuih pơgao, samơ̆ brơi tơlơi pap kơ ƀing luă gŭ. Kơđai glaĭ amăng tơlơi luă gŭ anŭn jing tơlơi pơgao anŭn jing tơlơi luă gŭ. Mơnuih luă gŭ tơlơi gưt asăp kơ Ơi Adai. Ƀu yua prăng kơtang ñu pô ôh. Ƀu kơnang tơlơi rơgơi ñu pô ôh. Kiăng dưi hăng tơlơi soh. Lu amăng hră pơhiăp Ơi Adai pơthâo ƀing ta mơnuih hmâo tơlơi gưt, hmâo tơlơi thâo luă gŭ. Hrup ơi Môis, ơi Daniel, hăng lu ƀing mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Hmâo mơ̆n lu ƀing mơnuih amăng hră pơhiăp Ơi Adai anai čih glaĭ. Yua kơ tơlơi soh pơgao, tŭ amăng tơlơi phak mơ̆ng Ơi Adai. Kơtang kơtĭt biă mă. Hră pơhiăp čih tơlơi mơnuih pơgao tŭ amăng tơlơi răm rai prŏng prin biă mă yơh. Amăng hră Tơlơi Bơrơtuh črăn 16, črăn 18 čih kơ ƀing ta. Tơlơi pơgao pơang nao hlâo kơ tơlơi răm rai. Laih anŭn tơlơi pơđĭ ta pô nao hlâo kơ tơlơi rơbuh. Lĕ hmâo tơlơi rơgao amăng tơlơi hơdip ñu. Ƀu tañ pơdah sui ôh. Ƀu tañ pơdah sui. Ăt hmâo tơlơi răm rai yơh hăng pô anŭn. Yang sat, anŏk blung hlâo ñu Ơi Adai pioh pơ ñu, hiam biă mă yơh, ăt biă mă abih bang. Jing mơnuih tơlơi rơgơi mơ̆n, gah kơ tơlơi adoh, gah kơ đih gong brô. Jing akŏ phŭn mơ̆n, jing kơ ƀing ling jang. Samơ̆ yua kơ tơlơi soh, pơgao ang kơ ñu pô, Ơi Adai pŏh pơtrŭn ñu mơ̆ng lŏn tơnah anai. Tơl hơdip mơnuih tuč kơ ñu, Ơi Adai pioh kơ ñu amăng war apui nanao. Anai yơh mơnuih pơgao. Ơi Adam hăng yă Êwa ăt kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ ƀu gưt asăp kơ Ơi Adai ôh. Lê̆ rơbuh amăng tơlơi soh. Mơ̆ng tơlơi soh anŭn mŭt rai amăng tal ƀar lŏn tơnah anai. Kơnơ̆ng kơ sa čô ƀu gưt asăp kơ Ơi Adai đôč. Tơlơi soh mŭt rai amăng tal ƀar lŏn tơnah anai. Ăt mơ̆ng tơlơi soh mơ̆n ba tơlơi djai. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi djai hmâo bă hyu laih kơ abih bang mơnuih. Yua kơ abih bang mơnuih leng kơ hmâo ngă soh laih. Anai yơh. Tơlơi soh mơ̆ng tơlơi ngă gao kơ ƀing ta. Ƀing ta jing ană bă kơ Ơi Adai. Anăm ƀing ta hmâo tơlơi hơdip pơgao, pơư pơang kơ tơlơi pô, pô ƀing ta ôh. Yua abih bang amăng tơlơi drŏng sah ƀing ta hmâo. Tơlơi rơgơi ƀing ta hmâo. Anŭn yơh, hmâo mơ̆ng kơ Ơi Adai soh sel, ƀu djơ̆ hmâo mơ̆ng ta pô ôh. Ơi Yakơ, ñu laĭ kơ ƀing ta, ñu pơđur kơ ƀing ta. Abih bang bruă ƀing gih ngă. Thâo krăn bĕ, brơi Ơi Adai nao hlâo kơ ƀing gih. Amăng hră Mathiơ črăn 6, jơlan 33 čih kơ ƀing ta tơlơi anai. Ơi Adai ăt brơi brơi mơ̆n ƀing ta. Pơgao ang, dah mơta pơdrŏng, dah mơta rơgơi. Amăng ơi Yêrêmi, pô laĭ hlâo ơi Yêrêmi čih ƀing ta tui anai. Ơi Yêrêmi, črăn 9, črăn 23 lĕ. Mơnuih kơnâo, anăm bơni kơ tơlơi kơnâo gih pô ôh. Lĕ hmâo tơlơi rơgơi, anăm ih ang tơlơi rơgơi ñu ôh. Mơnuih kơtang, kŏn bơni kơ tơlơi kơtang ñu pô. Lĕ hmâo pran kơtang, anăm ih kơ ñu hmâo tơlơi kơtang ôh. Mơnuih pơdrŏng, anăm bơni kơ tơlơi pơdrŏng ñu pô ôh. Lĕ hmâo tơlơi pơdrŏng sah, anăm ih ang ñu hmâo pơdrŏng sah mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ƀing ta kiăng ih kơ ƀơi anăp ƀing mơnuih, ƀơi anăp plei pla, ƀơi anăp phung sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta Ơi Adai kiăng ta ih tơlơi hơget. Anŭn yơh, samơ̆ hlơi pô kiăng bơni, brơi ñu bơni bĕ kơ tơlơi thâo hluh laih anŭn tơlơi thâo krăn kâo jing Yêhôwa. Pô pơrơđah laih tơlơi hiam klă, pô rơgoh hiam laih anŭn tơpă hơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah. Yua kơ kâo khăp kơ khul tơlơi anŭn, Yêhôwa laĭ tui anŭn. Tơlơi sa amăng tơlơi Ơi Adai kiăng kơ ƀing đaŏ. Ih amăng abih bang tơlơi anŭn, ih ƀing ta thâo krăn kơ Ơi Adai ƀing ta dŏ pă. Thâo hluh kơ tơlơi Ơi Adai ƀing ta dŏ pă. Anai yơh tơlơi Ơi Adai ƀing ta kiăng ƀing ta pơ-ih. Ăt ơi Yêrêmi mơ̆n čih ƀing ta amăng črăn 9, črăn 24. Ƀing ta hmâo nao amăng dua čư anăm laih. Anăm ngă bruă hơget ƀu hmâo kơ Ơi Adai. Anăm pơgao ang. Amăng tơ čư anăm tal klâo dơ̆ng ƀing ta lăng amăng črăn tơlan 17. Tui anŭn, hlơi pô hmâo tơlơi hiam lăp khŏm ngă, samơ̆ ƀu ngă ôh, jing soh laih. Čư anăm tal klâo ƀing ta črăn hơbĭt. Anăm hơngah ngă bruă hiam. Anăm hơngah ngă bruă hiam. Phŭn amăng hră Ơi Yakơ čih glaĭ hră anai, jing kơ boh pơhiăp ƀing ta, hăng bruă ngă ƀing ta. Tơlơi đaŏ ƀing ta khŏm pơrơđah bruă ngă. Kâo tơña pơ sang Ơi Adai ƀing ta. Tơlơi đaŏ hăng bruă ngă dua ñu pă yom. Kâo tơña thâo lĕ ƀing ta. Dôm arăng lĕ bruă ngă hăng tơlơi đaŏ yom soh sel, ƀing ta yơr thâo hăng tơngan. Bruă ngă hăng tơlơi đaŏ ñu yom hơdŭ ơč. Ƀing ta lĕ yơr tơngan. Hĕ tĕ dua klâo čô. Bơ rai bơ lơi lĕ bruă ngă yom hloh kơ tơlơi đaŏ. Yơr tơngan. Dôm arăng bruă ngă yom hloh tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo arăng yơr tơngan ôh. Bơ lơi lĕ tơlơi đaŏ yom hloh kơ bruă ngă. Yơr tơngan. Ăt ƀu hmâo mơnuih mơ̆n, arăng dua, grê ơi. A, B, C, D, kâo pă rih wih. Tất cả đều đúng. Bruă ngă hăng tơlơi đaŏ ñu yom soh sel. Samơ̆ tơlơi đaŏ ñu yom abih bang. Ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ yua mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ anăn kơ Yêsu Krist hlâo mơ̆ ƀing ta ngă bruă hiam, mă hmâo tŭ yua kơ ƀing ta. Mơnuih ngă bruă hiam čang hmâo tơlơi pơklaih samơ̆ ƀu đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ƀu đaŏ anăn kơ Yêsu Krist ôh. Bruă ngă hiam ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Yua tui anŭn yơh. Amăng lŏn tơnah anai ƀing ta čăk ƀuh. Ƀing công an ñu nao mă kơ ƀing lĕ. Ƀing mơnuih hiam hă ƀing mơnuih soh? Ƀing mơnuih ngă soh. Ƀing klĕ wĕ, ƀing sơkê ma túy, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing hưp ham. Ƀing anŭn yơh. Ƀing khŏm tŭ tơlơi phak pơkra mơ̆ng kơ tơlơi juăt kơnuk kơna. Ƀing anai yua kơ ñu ngă soh lu. Samơ̆ Ơi Yakơ čih kơ ƀing ta. Ƀing ta thâo bruă hiam, thâo bruă djơ̆, thâo bruă găl. Samơ̆ ƀing ta ƀu ngă ôh. Ƀing ta ăt ngă soh hrup hăng ƀing ngă soh pơdjai mơnuih mơ̆n, klĕ wĕ mơ̆n. Ƀing ta thâo bruă hiam, ƀing ta thâo bruă djơ̆, ƀing ta ƀu ngă ôh. Ƀing ta ăt jing mơnuih soh mơ̆n. Boh pơhiăp anai ăt pơthâo kơ ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi hiam klă rơgoh ƀơi anăp kơ Ơi Adai ôh. Sa čô ăt ƀu hmâo mơ̆n. Boh pơhiăp anai ăt laĭ kơ ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ hơget amăng tơlơi ƀing ta thâo ƀơi anăp kơ Ơi Adai, thâo hơget tơlơi pơtô ƀing ta hrăm laih boh pơhiăp kơ Ơi Adai. Ƀing ta ƀu ngă tui ôh, ƀu tui gưt tui boh pơhiăp kơ Ơi Adai ôh, pơtă kơ ƀing ta, pơthâo kơ ƀing ta, ƀing ta soh laih. Ƀing ta hrăm boh pơhiăp kơ Ơi Adai, Ơi Adai laĭ: Khăp bĕ ƀing mơnuih jum dar gih. Thâo ru bĕ, ha sa pran jua bĕ. Samơ̆ ƀing ta ƀu ngă ôh. Gum djru bĕ tơdruă ƀing gih. Samơ̆ ƀing ta ƀu gum djru ôh. Khăp bĕ ƀing dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Samơ̆ ƀing ta ƀu ngă ôh. Ƀing ta soh ƀơi anăp kơ Ơi Adai mơ̆n. Amăng tơlơi truh, amăng tơnah sơr ia lip, amăng kơ blan anai. Hmâo hră pơit rai, iâu pơthưr, amăng kơ ban y tế, amăng tổng liên hội kơ ƀing ta. Ñu čang abih bang phung djuai đaŏ, phung sang Ơi Adai. Gum gŏp, pơyơr, čăm kơnăm, čen kăk păk su. Tui hăng pran jua ƀing kiăng. Ru bĕ, ƀing đaŏ, amăng anih kơ miền Bắc tih. Phung ƀing ană plơi pla, hmâo tơlơi rơngot truh anŭn. Anai jing kơ bruă hiam ƀing ta kiăng ngă. Čang pơdah tơlơi đaŏ, tơlơi khăp kơ ƀing ta. Ơi Adai kiăng ƀing ta yua gah bơngăt ƀing ta wơ̆t kơ asar đeh ƀing ta. Thâo khăp, thâo djru. Kiăng thâo ngă bruă hiam. Tui anŭn mơ̆ Ơi Adai či pha tơlơi mơyŭn kơ ƀing ta, tuh tơlơi mơyŭn kơ ƀing ta. Ăt mơnuih pơkŏn, ăt či hmâo tơlơi mơyŭn mơ̆n. Kâo či pơƀut glaĭ amăng tơlơi pơhiăp amăng guah anai, ƀăng akŏ ñu. Ƀing đaŏ hăng boh pơhiăp năm. Ơi Yakơ hră anai čih rai phŭn ñu. Ră anai kơ ƀing mơnuih pơgao ang amăng tơlơi hơdip ñu pô. Mơnuih ƀu thâo kơnang kơ Ơi Adai, mơnuih pioh kơ Ơi Adai gah rơngiao tơlơi hơdip kơ ñu. Ăt hră anai mơ̆n, ăt pơtô kơ ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta jing rơpih biă mă yơh. Đêl ber biă mă yơh. Tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi djai ƀing ta ƀơi tơngan kơ Ơi Adai ngă. Ăt pơhrăm kơ ƀing ta mơ̆n. Abih bang bruă ngă ƀing ta wơ̆t aneh wơ̆t prŏng. Anăm pioh kơ Ơi Adai gah rơngiao tơlơi hơdip ƀing ta ôh. Khŏm hmâo Ơi Adai nao hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta. Anăm wơr ôh Ơi Adai jing pô hmâo tơlơi dưi mơyang. Abih bang tơpă anăm lŏm kơ ñu soh sel. Ƀing ta ƀu thâo ngă bruă anai bruă adih ôh, ƀu thâo nao bruă anai bruă adih ôh. Tơdah ƀu hmâo ôh kơ Ơi Adai. Ƀing ta ăt anăm pơgao ang mơ̆n. Yua kơ Ơi Adai pơreh biă mă yơh mơnuih pơgao ang. Samơ̆ Ơi Adai pha brơi mơyŭn hiam kơ mơnuih tơpă thâo lăi gŭ. Ƀing ta ăt anăm hơngah ngă bruă hiam mơ̆n. Yua boh hiăp Ơi Adai laĭ ƀing ta. Khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ƀing gih. Ƀing ta khŏm hơdơr, hrăm, gưt hăng ngă tui. Tui anŭn mơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi mơñun. Rơkâo Ơi Adai djru kơ abih ƀing ta thâo, laih anŭn ngă djơ̆ tui boh hiăp kơ Ơi Adai. Hrăm, hơduah, hơdip djơ̆ klă boh hiăp kơ Ơi Adai. Ƀing ta čup bă tơlơi mơñun hiam mơ̆ng Ơi Adai pha kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai ƀơi guah anai. Ơi Adai hmâo yua ƀơ̆ng jơlah ding kơna Ơi Adai hrup hăng mơ̆ng trang. Hmâo pơđŏk hăng pơblang ƀing ta boh hiăp Ơi Adai amăng hră Yakơ črăn 4, jơlan 13 truh kơ jơlan 17. Tui akŏ ñu lĕ anăm ƀing đaŏ hăng boh hiăp anăm. Tui ñu hmâo pơthâo ƀing ta hmâo klâo mơta. Mrô sa anăm ngă bruă hơget ƀu hmâo Ơi Adai. Mrô dua anăm pơgao pơang. Mrô klâo anăm hơngah ngă bruă hiam. Anai jing tơlơi pơtă ơi Yakơ hăng ƀing ta. Mơ̆ng anai ƀing ta pơgop hĭ amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ nai pơtô Ama Blưn iâu laĭ kơ tơlơi pơhiăp ƀing ta hmư̆ kơ anai. Rơkâo abih bang ƀing đaŏ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih, Ơi Adai, Pô Mơyang kơtang prŏng prin biă mă. Ơ Ama hơi, mơguah anai, ƀing gơmơi pơdah ƀô̆ mơta ƀing gơmơi nao ƀơi anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ kơ anăn yom pơphan prŏng prin Ih. Ƀing gơmơi bơni hơơč kơ Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing gơmơi. Ih pơkiaŏ kŭn ling jang hiam Ih dŏ jum dar kơ ƀing gơmơi, wai lăng laih anŭn pơgang kơ ƀing gơmơi pô. Boh nik nak ñu mơguah anai ƀing gơmơi hmâo hrăm laih amăng boh hiăp Ih, amăng hră Yakơ črăn 4, lan 13 truh 17. Ih yua ding kơna Ih Ama Trang djru kơ ƀing gơmơi, pơtô kơ ƀing gơmơi amăng tơlơi pơhiăp anai. Amăng akŏ ñu ƀing đaŏ hăng tơlơi anăm. Blung hlâo hloh ñu mrô sa, anăm ngă bruă hơget laih anŭn ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Ơ Ama hơi, gơmơi ƀuh glaĭ kơ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing gơmơi pô, hrup hăng mơnuih anai mơ̆n. Ñu pơmĭn, ñu či nao pơ anih anai anih adih. Laih anŭn ñu či sĭ ña pơgrong čan mă bruă, ba glaĭ tơlơi kơmai kơ ñu lu. Samơ̆ ñu wơr bĭt hĭ Ih laih. Ƀing gơmơi pô ră anai kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Gơmơi pơmĭn, gơmơi mă bruă. Laih anŭn čă tui tơlơi mă bruă anŭn, ñu hmâo tơlơi đĭ kơyar. Samơ̆ gơmơi ƀu pioh ôh Ih gah hlâo kơ ƀing gơmơi, pơ anăp kơ ƀing gơmơi, gơmơi čă tui tơlơi rơgơi, tơlơi thâo kơ ƀing gơmơi pô. Samơ̆ brơi ƀing gơmơi thâo, abih bang bruă tơdah Ih ƀu dŏ hrŏm hơbĭt, ƀing gơmơi ƀu hmâo sa mơta bruă hơget ôh, ƀing gơmơi dưi ngă. Ơ Ama hơi, čang rơmang Ih dưi djru brơi kơ kâo wơ̆t kơ rĭm čô abih bang ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi pô mơ̆n, tơdah ngă bruă hơget, bruă anet, bruă prŏng, čang rơmang abih bang ƀing gơmơi thâo hơĭn kơnang Ih, laih anŭn pioh kơ Ih gah anăp kơ ƀing gơmơi pô. Mrô dua kơ ƀing gơmơi hrăm hrŏm hơbĭt, anăm gao ang ôh. Ơ Ama hơi, tơlơi anai yơh ƀing gơmơi ƀuh glaĭ. Yang sat jing mơnơ̆ng Ih hrih mơjing hiam klă biă mă. Yua dah amăng tơlơi mơgao ang ñu pô yơh, ră anai ñu jing ayăt kơ Ih pô, wơ̆t kơ ayăt kơ ƀing gơmơi pô. Hrup hăng pơtao Nebukatnetsar, yua dah tơlơi mơgao ang ñu yơh, Ih hmâo brơi kơ ñu pô, laih anŭn hơdip hrup hăng mơnơ̆ng amăng glai glô. Kar kaĭ mơ̆n bơ kơ ƀing gơmơi pô, ơ Ama, tăp năng tơlơi hơdip kơ ƀing gơmơi, ƀu eng arăng ră ôh, ƀu eng arăng pơtô ôh, ƀu eng arăng hiăp ôh, gơmơi hrơ̆t, gơmơi hil, yua dah ƀing gơmơi pơmĭn dah ƀing gơmơi pô jing mơnuih thâo laih, jing mơnuih rơgơi laih, ƀu kiăng arăng hiăp arăng pơtô dơ̆ng tah. Ơ Ama hơi, rơkâo Ih pơrơngiă lĕ abih bang tơlơi anŭn ataih mơ̆ng ƀing gơmơi pô, kiăng ƀing gơmơi hmâo kơnuih ŭn du, kiăng ƀing gơmơi hmâo kơnuih hiam, laih anŭn hmâo kơnuih luă gŭ ƀơi anăp Ih. Laih anŭn Ih dưi gru pơrơmăn kơ ƀing gơmơi pô, anăm hơngah ngă bruă hiam ôh. Ơ Ama hơi, kar kaĭ mơ̆n tơlơi bruă hiam yơh jing tơlơi yom kơ ƀing gơmơi pô. Yua dah ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ Ih, ƀing gơmơi lŏm kơ Ih pô laih, Ih laĭ laih, ƀing gơmơi jing hra kơ lŏn tơnah, ƀing gơmơi jing hra, jing bơngač kơ amăng lŏn tơnah anai. Kiăng ƀing gơmơi ngă lu mơta bruă hiam, kiăng pơrơđah anăn hiam klă Ih, kiăng ngă pơư pơang anăn Ih. Ơ Ama hơi, čang rơmang Ih hơdôm mơta ƀing gơmơi hrăm laih mơguah anai, čang rơmang Ih dưi gru brơi kơ ƀing gơmơi pô ngă tui laih anŭn amăng boh hiăp anai. Tơdang ƀing gơmơi ngă hrup hăng ƀing gơmơi pơdơ̆ng hĭ sang gơmơi pô ƀơi lŏn boh pơtâo, či hmâo tơlơi mơyŭn hiam ƀơi anăp Ih pô mơ̆n Ama. Ama hơi, kâo čih anai, čang rơmang Ih dưi kơđŏm tơlơi hiăp anai amăng lăm pran jua kơ ƀing gơmơi. Ih pha brơi ƀing gơmơi tơlơi pran kơtang, kiăng ƀing gơmơi dưi ngă čă tui boh hiăp Ih hmâo pơtô lač kơ ƀing gơmơi pô. Kâo bơni hơơč Ih lu lin biă mă. Iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi jing Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Guah anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơ̆ng blung truh mơ̆ng anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anai ƀing ta či jưh hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum ƀing ta. Ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai mă trang iâu laĭ jưh hơdră ƀing ta guah anai. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hrâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, Hơi kơkuh pơpŭ bơni Ih Ơi Adai Ama Khua Yang gơmơi jing Pô hiam klă. Gơmơi bơni Ih Pô djru amăng tơlơi hơdră jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi. Mơ̆ng blung truh abih ră anai hăng tơlơi hiam klă Ih Khua Yang. Rơkâo Ơi Adai Yang Hiam Ih yua boh hiăp pơalum Ih. Djru kơ abih bang phung đaŏ Ih. Kiăng gơmơi hơdip. Ƀu pioh Ih gah rơngiao tơlơi hơdip gơmơi ôh. Kiăng gơmơi jing mơnuih luă gŭ, ƀu pơgao ang ôh. Kiăng gơmơi khăp ngă bruă hiam lu hloh dơ̆ng, čang tŭ mă tơlơi mơyun mơ̆ng Ih Khua Yang. Mông anai gơmơi či pơjưh, rơkâo Ơi Adai Ih pha mơyun hiam kơ ƀing tha sang yang, mơ̆ng anai či hŏp plei Breng, hrŏm hơbĭt ding kơna kơ Ơi Adai Ih djru bruă pơ anai. Pha pran kơtang, hmâo thim đĭ tơlơi rơgơi, hrŏm wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, sa Ih pran jua khăp kơ Ih, khăp kơ Ih hăng abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih tơlơi tang. Gơmơi sa Ih hrŏm hơbĭt iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơlơi jơnum.